e whaatalofa atu le o e lasi o le nei afi po le tae au na limalua. Ile pa ia le o whainga wenga o fia le atua ma whaletua mai se foi ma ame se o mawhai o na poto ni po. Ia ua na whaatalofa vita i lau sunga o le lau whale mau o le nei o kalame fitu aso pe na au aiso mātua manoa mai whaletua ia Salome mai se pa i o le kālesia i pua sei nei. A talofa fo i sunga i whawhengainga pe ona tātou mafuta mo lātou whaletua ia maua lunga se vi inga o le li. Ai mai se fo i Samoa poto o lo o whaafofonga mai i manatu lava. I nei afi o le atawa mo tau pa ia mo tau mamanu. Au wai le whaitau ia au lai se tala le auna e manatu fo i se i tūlou ia e le aleanga se pao se manuau. Manatu le whapea e ta oto au tau sa mo tau whainga awa e ta oto a o se alao. Pe o iai se tala le auna ia e le mawhailava o na whaapopoina pe to eseina. Au wai le popo o tau pa ia. Ni afi o te whape atu mo le whaasauina olo tātou taimi. Ia tā lofa lava, mai se fōli pa ia o leo. Tā ngā ruenga le TV whaasal lau le taslima i watolu, ua mawhai o na tātou mafuta i le afi. Ia mo le whaamau popoina, o le nei whaamoe. Ia tūranga fo i tupu mai o le atunu mawhai o na poto, ia manatu e leo, ia se tāla le whaife au. A wai le popo lava o tau pa ia, e le atoa foi, ia liwa vai se tala, pe a manatu, ia oro iai a whalupolo o tau whinga, ia o le lātou ngā ruenga lea, lātou te afa roina, ia whātoto o sina le winga o le te wina ma le pola pui i a fionga, ia mai se foi le mamalu o fioanga ma la lafanga, ia watu ia i ma le fono le atunuu, ia ai tatu wo i luma le atua i le tatu o singa taulanga. Natu fo i olo tatu i le temi o le COVID pe o na mafuai o na tu mai le fitu aso pe o na sau no sunga i le whaife au sunga le whawhia ngainga i a Victor Powesi ia le ala lea o mawhiai o na tatu i le nei fitu aso ma le nei a fiafi tatou te o mai lava ia e manatu tatou te ia te i tatou pea le whautauta i so se awala ina ia whasaunga le muailo tātou atunu, tātou tatalo foi a wae, le aisa me whainga tai le atua, o ia o le ali o le whamalo longa, ni la fiafi ia, o la whaitawina ni nai upu ia, e whai mata iala mo i tātou, i le neia fiafi, ia o na whafonga i lea, i la foi nei i pokalame le nei foi, au talavou mai New Lynn, ia Samoan Assemblies of God, o le Ioane ngalia mata po tolu fa ipo sfulu ma le ono te faitawina fa pea a wa fa pea lava o na lofa mai o le atua i le lalolangi wa ia au mai ai lo na tali e totasi ina ia le fano setasi e fa atua ia de ia maua e ia le ola e fa amen manatu o se faitau ua masani ai lau whaafofonga ma le tātou whaalolonga. A tātou whaamai ai le whaamaoni ma le ami o tonu o wholafolanga le atua. Ia e lea i lama se tasi na te suia. Pei o tātou faitau le fionga le alii, sai le amatanga le lokou, sai le atua le lokou, o le atua fo i le lokou. Isi whaapunga sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua fo i le upu. E la uliutino tangata le upu tātou te mafuai on tātou poto whaatasi nei po. Se i o tātou whamana tuina, le mātango fie ma le alofa, ma le anga le leo le atua. E ala ilo na alofa mai i le alo pele to tasi, a waia fo ina mai, mo oe mo ao mo i tātou ma le lalo langi umalama. O ia o le ali o le ola, o ia o le ali alofa, o ia o le ali e whamaoni, pei ona tātou whaitau foi, pe a tātou wamai ia lea foi nei, ia le pokalame le sa o iai i le pola songa fua a lea onga lea makole. Sa ini fesiri se lua sa o tawhia mai, e whape i fōlinga o Yesu, lua, o le nganga maua lunga, o le kiwisimasi ma le finangaro le atua.
ia fealo fani tangata. E tolo pulou Victor i le nei wha moe moe. Ua mawhai ai o na tātou tu whaatasi i whina ngalo le atua. Amen. Manatu e tofu wa ka le sia ma natou talitonunga. Ua tātou iai se mai tau. O le tāua o le tātou fellowshipi whaatasi. Tāua o le tātou ngā lulue whaatasi. Tātou te si iai le vi ingo le atua. Pei o la Yesu. Au tau whialo whani o na vele o tau mauso. Amen. Ai au tau le whialo whani. Le lole po lale si mea. Amen. Ai o loo iai i le tusia Paulo i le kalesia i Kalatia 5 mtau pe luosu malua whaasolo i lana. O loo au mai i nase i o faisa u kalifo i le mtau kula makoli na mai manai a tere le pole le a onga lea. O afo linga o Yesu. Whaimali tala Paulo i a Kalatia. Kalatia au fua o le anganga. O le alofa, o le oli, o le file mu, o le ono sa. O le mata alofa, o le anga le lei. Ma le wha maoni, ma le anga malu, ma le ngau ia. E le wha inunga ina, mea wha pe. O ke piso lapi o le tala a le mangalia iane mta au koe wha. O lo wha pe mai ai nai whai upo o lo iai. Mai o le atua o le anganga lama ia. O le atua o le anganga lama ia. O winga i o ke riso. O winga i o ke riso pe wha pe i folinga o ke riso. Lang o ia o le anganga. E manao fo ila ia ke riso ia te oe mau mai tātou uma. Ia tātou wola i anganga. Tātou wola i le anganga o le fina ngaro leo le atua. Aleluia. Ia pe o tātou uma. Ia e tofu al tangata ia malana a tāpua inga i le atua i le winga o lautala i le tangata to tasi. E te tāpua i oepo le alipua inga whainga e whai lau tāpua inga. Aia maua se rua mafutanga ma le atua. Winga na ia o le ne fiafi wa lofa mai le atua. Ma lofa mai ia te i tātou uma. Ina ia whaola ina i tātou. O Yesu e ia i le alofa. E ia i le oli oli. E ia i le file mu. E ia i le onu sa ia te riso Yesu. O loa wha pale pale mai o ia i tātou uma. Se ia tātou o mao tangata uma i le loto salamo. O le ono sa i tele leo le li o Yesu. Wha pena foi o nanga le leie mata lofa e file mu. E le ngau ia foi per tala tuspa ia o ia o le vavae mu i titi. Le unga pepe le la ngona lona si ufofonga iana. Manatu wha pena i le lofa o le li. Tato te iloa o ia foi o le ali e mawhai ai ia ona maua i tātou lana whamalo longa o tātou ia i le nekoviti le whaapotonga le atua. A wā tātou te tui nā atu whamai a te ia. Ma tātou iloa o ia o le fōmai o fōmai. E pai mai o na ao lofa i a te oe maa o mai tātou uma. Ma tātou mālolo ai. Tātou te taritonu, tātou te whetuina, ia mai o loa penau nā ngai mai. We rebuke the sick in the name of Jesus to deliver us. E wha pena o na tātou wha moe mo iai, e wha atea e le atua o mai uma ia te i tātou. E ala i ni tonga fitinga, e ala mai ai lo na lofa, ia te oe maa uma i tātou umalava. Ia vi ia le ali i le nei po. Vea ia le nei fai tau, e whai malu i tau. O lo tātou ia i le nei a fiafi, a vea ma fe au le lei mo tātou uma. Ma ia wha manu ia mai ai le atua i le nei po. O a whai la tātou te talo. E whaau whana na mātou te talo i lo langi le atua. A wā ua mātou i loa, o oe lava le atua na e fo ina mai lo walo, i le lalo langi, wa liu tino tangata. O no lo fina ngalo ia whao ina tangata. Au mātou whese ai, i winga o le lalo langi, ma whao so songa e o mai ate i mātou, o le ala lea. Lea ie lo mātou atua, mātou te talo matu i nātu i ate oe. Ina ia e fio mai a nganga pa ia le nipo, se e tō fasi le tau a whaale a nganga. Ina ia manualia awa le fili ai a vele ne ia fiafi ma po kalame ma le mātou mafutanga. O se a fiafi e te whaamanui ai. O se a fiafi e ofi whaatau ai, la upu ma lo fina ngalo ma tāpenanga ma pesenga. I fina ngalo ma loto o tangata wa mafuta ma e o lo whaafofonga mai. I so se tuli manua ni atu nuu sa moa mātunu mamao.
mo mori atu o mātou alofa anga ia te i lātou. Ma ia whamanuia atu ia i lo mātou anga ia atu le whamatuina o le kirisimasi le ali. A fio mai ala ia i le whaunga whapitoa. Mātou te whai aine mea uma. Ma ia maua lunga sowi inga. Whamangalo le mātou whasifonga. E ale toto oi ke riso lo mātou a lii ma lo mātou whaola. Wa mātou te tālo ma mātou wole ma mātou wala awa toine. Amen, amen, ave sa tātou pati pati ki aile. Ia, nātu i nātu fo i, sungai, nātu, o whai ngā duenga o loo whia ngai ma pokalame le nei e ka le sia, e usi le sila sila ma le mai moa wha mani atu le Otari! Se tau whamama i arapisa. O se pōinga ese arapōnei. Ne ai ma se mea ma sesa. Pei ai se mea tu. E la se o pau. Tau mai a mea tu pōni.
tai le tua mo tau I manu fa mo le so o li o ta pa ia ma li o ta manu ma e langi ta oto le fu e maleat sanga maia se o ta sil fatto le tua o le maa fa fu manu le ola usi mai o Big Tony! Hallelujah! Dawson! Hallelujah! Father,
tala fanti lo mai wamai. E le swafo e sui de viso le leon. Ai usi mai ala usisina mana mai mo. Se yo matu toi moli lo matu matanga. Ile va ainga i noi pentele. Ole tala. O tonga o le tala fasa pito le soi fuo Yesu. Na o mai pentele. Ai usi mai ala usisina malau mai. Ua whaali le angela ko le le miti. Ua whape mai. Yose whae le ati o tamita. Au a te whewhe. Ina ua ia i a te oe o la maha o maru. Au la le tō mai le amana. E whanau mai e ia le tamatane. E te whai mo foi a ti o Yesu. A wai whaola ia o mai a lato o sans. O nei me unga, e nei e tau mai le whionga le liki le perfect. Ua whaka mai. Whauta, e tō le tau pōmu, whānau mai le tamatana. Fai moa ia te io e mone. O lono winga pe a whamatai. Ua ia te i tātou mentu. Ua alu aso a e sauwaki. Wanga mai le tua e whataunuku ana wholofolanga. O ina nuti ti ngāo Maria. O no la whata alise atu mea i se no kua. Se i toa iai i ona tina. Ua la samatia le ala. Esa ili se no wama e mapuia. Pecha. Fai mai le tala na la fea se tasi o whanitaki maru. Ai talo whana tinga tali se o le sai. Ina ua whape mai le puna o le whanitaki maru. Ua le ai se ama. Muli ane o le fale o matu ama. Oi te tala i la whama mulu tui. Ua whanau i e sui i whanu. Ai wai loa fo i rono fitu i se sanga. Nā whai o fitau tala i o māpoi. Bau o lato sa ili i ate i. Se ifo ma au whatu o me alofa mō hana soifo. Mai ona lato ifo lea ma au whatu o me alofa. Ole puluhuro, ole male pulu lipa. Ua so ole na rolangi le tala fifia, ua whānau mai, leo la tanga o lalo. Ua whālomo tupu, lele ua soifo mai tupu, Male alile
Na whai o tāo ama o lātou ka ia mamamanu. O lātou wangane. E ifo. Ma ofo atu a mea rafa. I le tupu o tupu. Ma le ali oli. O le alo o le tuma soi. Ua umona lātou wā i o mea rofa. Mō le pepe o soi soi. Ai se yo tātou tūma tā i te kule o le whakatama. Ina ua i alo o tala. Tā lofa o le alo le tua na i te ete. Lele ua soi fua i le whalu. Au si mai pēra sida malau mai. Sone. Esse ara ai mai o. Ai. O se poinga esse ara mai o. Vai wale ai fai se pisse o le fai mano. Oiso. Se pei ai mo i tala le au o longo. Fai mai o le tupu. Le aso i fua i le vai o mano. La wanu pe. Talofa i le ano o le atu. O le perenise o le langi. Ua sae pua manu titilo na sa i petele. Peita. O le fina ngalo o le atua. E fasi patawhai ma o na manu ma e langi whai mai na matowhai papa o tofi. Ai whaasanga mau e le tua le atu laulau. Nā whai o na maofa le laulanga. A wao manatu o le tangata. E le tusa lea ma le fina ngalo le atu. Aolo tāla i malo. Lele wato ai i whani.
tu ona ona le maunga Talofa le matanga le fatamba Ai o le fatuna totole o la tanga molu ne tangata A o manatu atu betele e ma e no foanga Nuti momoya le fatu o la mona le maunga Talofa ile matanga le fatamba Ai ole fatuna totole o la tama molu ne tangata O Natalia inga e so se tasi Imanatu mawalunga fia sili o lela lolangi Ai talofa i le faula tanga Ele imanatu i se matanga a ulona lofa Saingata o Natalia ina e so se tasi Imanatu mawalunga fia sili o lela lolani Ai talofa i le faula tanga Ele imanatu i se matanga a ulona lofa Tawane o la uba ai le amatanga Bele o itale o mai o mea uma o uleana O onga pe ana mawhai na toe mawamai Le ana nafi se mauta aua walo so i pua mai Tawane o la umai le amatanga Ele o itale o mai o mea uma yo uleanga O la pe ana mawhai na toe mawamai Le ana nafi se mauta aua walo so i pua mai Oh
inga taulangi po wesi man fatua ma le paio le kalesia I pua sei ma ngele saene a sota mo lava I se mea silia wala tau singa taulanga o pese pesenga o sputongaso o le nei tausanga lua e peo le upu e fai tau tolimo o tafu tolu sa moa o leo mea ai a fai o le tau lo sila mo o le tau le to fare mo o le upu le tulangi le a mai mtaiva mtaitai a mia puna le vai na malia e le tuia fa pe na sa ngona o le kalisale au mai le toto ke viso e mama lo ai se elo le nei kalisia o se ka peka o so soli se mo fo o so na mafo o se mutia o so na soli ya ma lu le mai a se u fa nu sa ni alo fa anga mo po mo moli ele to tau siona lo tau soifua fa tau nu le fa felo inga o le fa na mai o le fo o nu ia tau sa fo ma Christmas usu fa fo